even do half of am. So e no be about buying private jet for your pastor or, you know, celebrating, arranging birthday parties for your pastors. No. Use those money wey una dey lavish for pastor head, give am to the poor people on the streets. Cook, share for poor people, you know, touch lives, go to school. Like the way one we do last time, we go schools, we give uniforms to children, make they come school without uniforms, sandals, you know, touch life. 10,000, 5,000 sef can change life. Like the last video make I upload where we give somebody 20,000. Even if I no dey do am for fun, I dey do am because God is using me to tell Nigerians the fact that their pastors are using them seriously. I thank God say some Nigerians now don dey get brain, don dey get sense, don begin dey know say pastors are using them seriously, like seriously. Why you go get pastor wey get private jets like four, get schools, and you no fit pay the school fees? The thing dey bother me, like, are we that dumb? Are we that senseless? Nigerians, please, I no come fight. Make una forgive me if my voice too harsh or I no get respect, I no get manner. No, una no blame me. I come from Edo stroke Delta. And we hardly get respect for that place because people dey see us like say we no get respect. It's just that we dey bold, confident, dey speak our mind, dey tell people the truth, dey give blame to who get blame. So na the reason why people dey see all those Edo Delta people as if we no get manner. We get manner. But na the way you take come approach us, na the way you take first come attack us, na we dey give back in return. No be say they no train us o. No be say I no get elderly people for my home o. No be say I still believe say I dey do pastors wrong o. I no dey do them wrong. Na dem dey do us wrong. Na dem dey pass their boundary. For Nigeria, make poverty too plenty. Make the minimum wage na 18,000. People like Adeboye go come outside say, "Come donate 1 million, 20,000, 50,000." How much is our minimum wage? And people go say, "Make I no talk put, na God dey use them." Which God? Which God dey use them? Make dem give us the account of God. Make we pay the money into God account. Make I ask God say whether na so him wicked, whether na so him papa train am, say pikin wey suppose to collect from him papa, papa come dey collect from pikin. Na so pastors dey do us. They are our daddies, but na we dey feed them, clothe them, take care of their bills. Especially the people wey dey take care of pastors' bills, na the poor ones o. People wey no get to eat, they no get to eat. They no know how their tomorrow go be. They dey use leg dey waka, but they go contribute money, carry am give pastor, say make pastor buy car. Are you crazy? Nigerians, are you okay? Una dey okay? Una dey normal? Una brain complete? Una brain dey waka, abi e dey stop for road, hold up? Wetin dey happen? Una forget these pastors. They dey use una seriously. Pastors dey use una. Ah, may God have mercy on my country, Naija. The thing dey pain me, eh. I come dey think am say, instead of me to dey preach, dey spoil pastors' business, why I no go open church? Why I no go be like pastors, make I just dey collect money too? As these Nigeria people say they no get brain. Eh? Oyibo man go come sef, go come Nigeria. We go just be like say na Jesus Christ na we see. Begin dey pay money, begin. Una see the video wey I upload like some months ago. One India wey be say their English sef go dey smell. Na him come dey dupe Nigeria, come dey pray, come dey perform wonders, come dey see miracle, come dey pray. Nigerians come begin dey give them, come dey give Indian man money. Hey, Nigeria, sure. Anybody wey carry Bible come and prayer come, now una go just believe. Una no go think am two times, calculate, check am, balance am, say, "Man, man." Una just dey give money. Hey. My Naija, I love una so much. Make una no vex. No be say I dey vex with una. No be say I dey quarrel una. No be say I no get manner o. It's just that the way pastors dey use us, eh? If we no begin dey provoke like this, begin dey tell them the reality, eh? E go be like say we dey fear or we no get sense. Nowadays, na pastors don know say Nigerians don get sense, and they don already come know again say we don wise. The last time for Delta State, pastor come outside say make Nigerians come donate. Nobody gree come outside. That one show say wetin we dey do for here na something. That one show say all this my talk talk make I dey talk, even if YouTube no dey pay me, na still something. God dey use me. God dey use me. God dey also touch some of my fans. Make know say, man, Coco Babe dey try. Her YouTube channel never dey monetize, but she dey put her time, dey do all these things for free. Some dey send me gifts, some dey send me money, some dey send me, you know, items wey I no believe, I no expect am. And that one no go come still make me come dey talk wetin I no suppose to talk, or come dey against pastor make dey do good thing. Like the founder of OPM, that man dey do great things. Like this Tony Rapu, God still dey use am. They are good pastors, but evil ones na plenty. The evil ones wey be say na dem get money, make dem suppose to change lives. Na dem come dey greedy. E no make sense now. Why we no go vex as members? Show love, na dem talk am church. I no get, you give me, you no get, I give you. But na only pastors na we just dey help, only pastors na we just dey give our money. Your members or your neighbors or your brothers and sisters, they no get money to chop, but you prefer to contribute your money to buy pastors car, and you come talk say make we come quiet, make we dey see una dey do like person wey no get brain, make we no talk brain put for una head. We as members, we should start telling our pastors the truth. They are not treating us well. I dey go church for Oyibo land now. They no ask me for offering. They no send me for offering. If I no get something, I go go meet them. They go carry money from the ones wey people don donate by their self with their mind. No be say pastor force them. They go still carry and give me because I no get now I come. But Nigeria church no be like that o. If you no get money sef, prayer make na free of charge. Pastor no go give him prayer for free. He go collect money. Then una come talk say that same pastor make I no attack them, I no tell them the truth. E no make sense. E no make sense. Me, I just make a poor as I feel today. No say I no even greet una before I start sef. Make I just say greetings. And once again, for those of una wey dey for obodo oyibo and those of una wey dey Nigeria, wey wan know anything and everything about computer, internet, to build web page, online courses, maybe say if you finish those courses, na just, I think, less than 3 month courses, you come become somebody wey go dey receive like 5,000 euros per month. If you be contractor, they go dey give you like 500 euros. Serious money involved for this business. When you perfect, you learn and finish, because this guy, he build my own website for me. Maybe say that's people dey even dey ask me how much I stay do. I tell am say the guy do am for me for free. But if you wan do am, na website of 600 euros. They say, "Ah, e worth am." The guy sabi do. So learn this thing. Nigerians, please, the contact make una dey see for screen. Call this guy, tell am say you wan learn everything make Coco Mama just talk put for here. The online courses, I think about seven different types of online courses and how to build web page, website, web design. At the end of the courses, you go gain, you go get salaries, attractive salaries. 5,000 euros per month, 5,000 euros per month, 500 euros daily, as the cases may be. Na good thing, I think. Na make me say, okay, I go decide to make advert for am. And tell am say you come from Coco Mama. Call him with the contact you dey see for screen. So please, guys, this one go go a long way to reduce poverty for our system. Since pastors no wan do anything, and our government too no ready to do anything, na make we dey run Libya road here and there to travel comot for that hellfire. Make dem say na country e be Naija. Please call this number. Let's see, make we see together how we fit take do something make go better our life. Because if you do am now, money begin come. If you get good heart, you no get the heart of all these wicked pastors, you can start touching lives too. The way me sef, God dey use me small small, and my fans may love me, may believe in me. They donate to my foundation. We dey see how we dey take care of the less privileged in Nigeria and those on the street too. May no get to eat, and for schools, may they dey go without uniforms, without sandals. We try to see what we can do. The last time we did, with the help, the little help we get, and then God still dey use us. We still dey proceed to see wetin we fit do. All right, show love to everybody around you, your friends, your families, your loved ones, and most especially, show love to yourself. You need to look good, take care of yourself. No go use the money first take care of people wey never take care of yourself. Or take care of your family, your pastor and a wife. While you dey lack. You never even pay your bills finish. So show love to yourself, show love to people around you. Na im God talk. No be say show love to your pastor. I never see am for Bible. I never come across am for Bible say show love to pastors or buy private jet for pastors. Jesus Christ no get private jet. And the wonders make e do, pastors never even do half of am. So no be about buying private jet for your pastor or, you know, celebrating, arranging birthday parties for your pastors. No. Use those money make una dey lavish for pastor head. Give am to the poor people on the street. Cook, share for poor people. You know, touch lives. Go to school. Like the way one we do last time. We go schools. We give uniforms to children. Make they come school without uniforms. Sandals. You know, touch life. 10,000, 5,000 sef can change life. Like the last video make I upload where we give somebody 20,000, because that money was given to me by my fan, Nigeria, wey dey for Italy. I forgot her name. She be elderly woman. She's my friend also for Face, WhatsApp. As she take give us the money, 20,000, we just carry and give am to one person for Nigeria, at least na widow, to her sister. Somebody comment say, "Ah, the money no plenty, at least una try." You no fit bring 1 cent, 1 naira. Somebody may bring 20,000 and we give the money exactly to somebody. You say e no plenty. And you prefer to give to your pastor, or you prefer to attack people wey dey give small small. Nigeria, we get problems. We get big, better problems. And the right time we start to dey discover our problems, dey solve am one after another, the better for us. If not, this war go end, we never even solve our problems. Make we use our hand take cause. Make I stop for this place, jare. Na only me waka come. I love una so much. Una bye bye. One love. Hi everyone, my name is Godric Owen and I recently completed the ISTQB manual software testing course with the Wealth Agenda Group. I heard about the software testing course through a mentoring company called TriTech Consulting. They recommended that I give Andrew at the Wealth Agenda Group a ring to kickstart my career. Regarding the content and delivery of the software testing course, I found the content was very outstanding. For example, the lectures, the workshops, the assignments, they were very clear and easy to understand. The course helped me to brush up on my testing skills, prepare my CV, assisted with interview preparation, as well as helped me to manage the job application process. In the end, it took me just over a month to secure a fixed-term contract with the RHS Group. The course is real. The testing jobs are real. The big potential earnings are definitely real. Don't think twice. Take the first step and change your career and income forever.